Ring Cokor Medal Palungguh Cokor Déwa. Inggih titiang Ratu Agung. Yén indik punika sampunang kabangetan Ratu Agung. Inggih titiang Ratu Agung. Inggih titiang Ratu Agung. Rasa wara tanpa nada bunga tanding anggur rasa yang telah. Kén mawinan Bapan asri jagat gelah. Kita masih para panjak gelah semuyuk ngaturang bakti kapining linggih gelah. Apa mirip tuna? Mirip setata matimpal. Suéca di puri kepai kapining panjak. To mawinan liang manah gelah pupulang wai. Sakéwala ada papesan anak lingsir. Rwa pinendana mula sing sida lakar palasa. Aget lacur, suka dukita mula sing sida lakar mapalasa. Liang tuturan gelah pabejani, sangkaning asri jagat gelah. Sakéwala kaon kawéntenan gelah sing sida ten gelah lakar ngengkebang para. Paman Kadén suba nawang. 5 warsa suba gelah marabian. Kiringan Ida Yai, Ida Yai, Diah Satu Watu. Sakéwala. Kang kemangkin pada presiden sapunapi gelah paman. Saya bakti bisa narasumber. Sapunika sapunapi kayunan Palungguh Cokor Déwa. Né salah kayunan gelah sing jadalan. Kawéntenan panjak gelah, kawéntenan jagat gelah. Yan nganti gelah sing ngidang medal putra, sinah putung, purin gelah, sing ketemu paman. Iya, pipisan Ratu Agung. Berpaman matur. Ayo titiang Ratu Agung. Inggih, inggih, inggih. Ngiring Palungguh Cokor Déwa jagi iring titiang kapuriang. Inggih, turutan Palungguh Cokor Déwa. Kéwala kéné sami paman. Né sanget teman gelah sing kéto. Sangkané kawéntenan jagat gelah. Yén nénten Palungguh Cokor Déwa, jagi berbeda sira sami jagi nglanturang bénjangan réwaka nika ring puri Ratu Agung. Tuah saja paman. Mirip paman, taén mirip. Satuané ya. Sira wasan. Ring pawayangan ada prabu, kedua rabi, dua, telu. Yén tu, yén kayun gelah sing pelih yén tu paman. Yén mula kayun sangkané ngilonin panjak, ngilonin jagat. Men kénkén kayun paman. Iringan Palungguh Cokor Déwa sampun napi pakayunan Palungguh Cokor Déwa. Paman gelah suba marabian adan. Kayun gelah, pang ada ajak gelah mawirasa, mapaitungan, jani, lan paman ajak dua, iringan gelah ka Mekar Ayu. Inggih, turutan, turutan, Ratu Agung mamargi, titiang jagi ngiringan. Inggih, turutan. Nah, jadi iringan gelah paman. Inggih, turut, turut, Ratu Agung. sebet. Tiang-tiang tuah jadulé. Jadi rasa tiang-tiang, tiang manah tiang buka jani. Kadi rasa parek tan paneda, umah tan mapanangga. Kéto rasa tiang buka jani. Ayo, astungkara. Prasida, prasida tiang muani ngaturang ayah riki. Ring puri Kuripan, ngiringang Ida Dané. Diah Satyawati, kamawinan tiang manah tiang buka jani. Sané ngrayinang sebet nénten ja délék. Ida Gusti Ayu, sampun marastuban, sampun marabian sareng Ibu Agung. Kantos mangkin durung ngametuang putra. Kénkén jani ban madayu. Astungkara Ida Sang Hyang. Suksma banget sinah titiang. Prasida titiang ngaturang ayah malih riki. Ngiringang Ida Agung Putri. Nak tumujang kané bakat samatan. Iraga ngaturang ayah. Uling cerik tiang ngaturang ayah riki. Kantos mangkin suba dadi mbah-mbah dadong-dadong. Kadi rasa pianak cucu lah suba ajak ngaturang ayah dini. Coba winan tiang manah tiang buka jani. Kita masih inget, inget tiang kali tuni. Ngalih, ngemaling bunga, mémék Déwa Hyua, kamang kelem tiang lain. Lah, tiang larang kadén nglawan. Ada tiang sing siap tiang ngaturang ayah. Astungkara ngidang tiang ngaturang ayah. Suksma banget tiang ayah ugi wasa. Nah, kemudian tiang ka mémé padidian. Tiang dados panyeroan, gagénan tiang si jadolan. Tuah mabasa-basa riki puri. Kéto masih, wénten ring karya, ring piodalane Kahyangan Dalem. Ané tuni, semeton sami ngaturang ayah. Tiang masih leluhur dan prasida. Bersih ané mangkin, tiang pacang bersihin malih. Dadosané, Prabu Istri. Bibi, sing jani lén tuah tujuan lén bibi. Paman dadi rainan kayang dalem. Abang sing kasih nanti kanan, lalu di gelas taman ngelis sekar bibi. Inggih sayuwakti Ratu Agung, asapunika. Sawiréh iraga sané mangkin polih tugas ngrereh sekar, apang adut awenaning canang. Ané jani apa sing kajak, inggih sareng-sareng ngrereh sekar, Ratu Agung Istri. Ratu Agung Istri, sané mangkin sampun prasida ngrereh sekar, sampun akéh budi. Ngiring, ngiring sané mangkin. Pacang aturang sekar ka purian, apa sing kasép, ngiring durusang mamargi, Ratu Agung Istri. Ratu Agung Istri. Kénkén jani Palungguh Cokor Déwa Mudaya. Pak Wina. Sawiréh Palungguh Cokor Déwa sampun dimarastikan, sampun marabian. Durung antos mangkin durung maputra putra. Kénkén madaya bibi. Apang prasida Palungguh Cokor Déwa. Malih durung ya. Madaya putra. Nawang malu bibi. Ngapa sujatin tuturan bibi kapining arin gelah? Sing akéh gelah, luung satuan bibi kapining arin gelah, nak tegarap matur. Adi dauhan Ida Ratu Agung Putra, nénten jeda, nénten lén sané pacang baosang titiang sareng Ida Agung Istri. Sawiréh Palungguh Cokor Déwa, sampun dimarastikan Palungguh Cokor Déwa marabian sareng Ida Agung Istri. Pantes mangkin durung maputra putra, kénkén madaya Ratu Agung Putra. Tuah saja. Yén unduk taun, mula telah suba prapta. Pamekasnya dia. Ayo, durusang tenang, Ratu Agung Istri. Semangga Ida Agung Putra dados sarunding Ratu Agung Istri. Ada né jani paling ngerahu Déwa Dini sing jadana. Mula ada né sarat dosan diri kapining Déwa. Pak Dude, supaya ber-standby dulu di tempat mic. Pak Dude, jangan pindah-pindah dulu. Inggih, mamitan lugra titiang Ratu Agung Istri. Yén sakadi baos Gusti Palungguh Cokor Déwa Ida Agung Putra. Sané mangkin ngiring kayun-kayun. Kéngkén daya Ratu. Pak Dude, supaya Pak Dude. Raksasa sing sida beli lakar nutur kapining Déwa. Jani kéné. Boya sangkané tuna tresnan beli kapining Déwa. Kapining kéwalané sanget kenehang beli. Kawéntenan jagat beli pamekas. Aduh. Yén beli ngrereh rabi, sapunapi? Panggilan kepada Pak Dude, tolong setel di mic dulu. Aduh. Menapa né sanget kerihang Déwa kapining beli? Yén amonto beli, Mak. Yén tresna dadi Déwa sumanang sami. Kéwala jagat kauripané sanget kenehang beli. Sapunapi, Ratu Agung? Yén amonto, melah kayun gelah buka jani. Kena gelah sing jani mula sangkané ngelonin panjak, ngelonin jagat gelah. Kéwala sing madaya. Kapining pamutus basa adi. Ban yén kénten, pandikan Yoyadi, masapunapi Palungguh Cokor Déwa? Jani kéné, nah. Yén mula Déwa sing prasida ngisinin keneh beli. Jagat kauripan beli gelah, beli kuasa. Yén mula Déwa sing suka, suka. Mula Déwa ka Kediri Raja. Ayo, sampun tiang mati kayun beli. Bakal ke puri, mangkin. Tapi kan, mau ya, Tuhan. Ayo, terusan maparya, Ratu Agung Putri. Sing merasa gelah, sing kagenapan gelah paman. Éling-éling anakan Palungguh Cokor Déwa. Apa pisanan pilihin? Yén kita melah kayun gelah. Di sana kan ya? Bangsa bisa campur jangan memang. Ini lah keburian. Iki terusan Ratu Agung, titiang wantah ngairingang. Aduh. Macam mesti ngantuk. Aduh. Wéh, kéngkén né adi pedongkrak. Aduh, nyaman cang setia cang, wéh. Wéh, ini semua jeg seru manas, bedrongok. Méh, méh. Astungkara tiang ngaturang. Pas duduk. Duduk. Apa ada? Cinta, astungkara saja. Tiang nyidang ngaturang. Jauh sing nyidang ngaturang. Nah, jani suba tiang nyidang ngaturang. Tapi ini kéto. Orék-orékan cenik suba. Aéh, jeg ramé kami tau kita ngaturang. Pang kéto mara. Semu saja. Titiang bumi Bali Menak, bumi pang rahayu, pang slamet. Macam mesti ngantuk. né. Maluan. Ragat jeg ngayahin kurnané jumah. Kéto jelema nu petatitik sajan. Ada malu nu maceki né. Nah, mula kéto kelebihan kopi. Jadi, itu terus murung kan terus maan kopi, tapi dia kéto. Song. Tapi deh, dija biu matunu sing ada né. Kanggoang sing ada, kéto. BBM mau menék. Tang sekarang doang, eh. Boleh. Mall. Oné jajo lu. Sing. Kopi, Pak. Siapa? Memang astungkara seka gong titiang atur ayah. Uling né mangkin ngantek ka jani. Méh. Kéto, nak jumah pang payu masih makan. Aja. Bagi rago ke warung. Beka, dalam masih tua kéné nunjuk kéné. Ini juga sisan Petra né. Main bumi ke Balina, transmigrasi. Ya, sudah, ini udah nanti mati, siap, siap, apa ya? Mih, luar biasa. Katiang. Sing mujuhan kan, Bang, eh? Nah. Ada tuh, Mas, siap. Sudah menang, bujuk-bujuk kéné, kamera ya. Memang luar biasa, Mas, tiang né. Ada mula keturunan kéné. Tukang gambar udah undang kéné. Undang kedas-kedas kéné. Ayo, ayo, ayo. Udah kedas. Ada profesor. Ada masih SMA. Kamu udah dalam. Coba buka tendan dulu, Bang. Ada sing munyi. Ada ujung munyi. Memang luar biasa tukang céngcéng to. Kira-kira cara kemarin. Terus kéto bagus kan matetangga. Bang sing rasa itu. Dan berita, ya. Kang ibi ada dalam buah di Sunega, apa mobil? Nanya buah ya kencang. Apa tanya? Kira apa, Nas? Buah, buah gitu ya. Kita pas kencang ke bujang. Ayo, buah, buah né, ala kita né, gitu. Mudah, Pak, gitu ya. Jadi beli buah, buah apa, Pak? Buah dada, gitu. Saya ngamuk ya. Ané sareng bulan tuh nanya beli. Ayo, nanya bangsa ané. Nah, jogét di jumah beli ané sareng pintek. Nih. Kau luar biasa cedukannya tuh. Tukang pesurung. Apa bani main dagang, dagang anu, main dagang buah. Yang punya nggak beli, orang bang buah-buah. Bani cuma nih. Sing sama pedal titik ini bani sih. Oke, kalau gitu, orang lu pedal titik, mencari pedal karot. Sing lu main pedal titik ya pedal karot. Eh, luar biasa cuma, Reza. Loh. Lu jauh aké nganten main, apa kan pedal lancang gitu ya. Jarang mau titik gitu ya. Kira apa ya? Cang nganti nganten main, titik ya pedal lancang gitu ya. Nah, liu bener. Eh, dikasih teman-teman, kene terus pedal titik. Aja, aja. Mau main saya orang enak. Cantik. Tapi kéné, Pak. Koné suun kau ngomong, kau bungut né. Mas, ngatur ya. Kéné misi sih dia kita deh. Dia bangsa deh. Lah, Bang, tuh jalan-jalan nih, Bang, begini. Kecil-kecilan. Ah. Gusti Ayu né, Gusti Ayu. Jegég mula mokoh. Aduh, ini mesti bisa mokoh patah. Nah, itu aja. nira tikang gagakan. Nuan pinakadi pitik utama ring dané nyipak ilang. Mangkana, mangkana. Wah, sutejan saya. Yén pamurti ring kaliuga. Catur warna panjenek ring pangura. Brahmana ksatria. Wésa muang sudra. Mangkana juga. Asing-asing ané mabumi. Ané mamata pujak tadi. Mangkana, mangkana. Masutejan Senopati. Ah, surya manah ya aku gitu. Sesukan dadi pangabih dini di jagat Betara. Jagat sané mirba. Ngirina Ratu Déwagung Istri. Sané pinaka Ratu jagat. Ida nglintang mawa wibawa. Sahana negara ya. Sané wani tekén jagat Betara. Nini jan mapan agung polih dedaman. Pang sida nangkil tekén Ratu Déwagung. Pang sing kasép paling melah jani nangkilin ya ya. Inggih cipta Ratu Déwagung. Titiang patih sampun nyantos pangrauh. Dan urus-urus kayun seperti Ratu Déwagung. Ratu Déwagung. Bangun, bangun, manah. Paman Agung. Ya. Paman sampun pesan lagi dokter, Pak. Kira malah buat Paman sampun pesan, Pak. Paman Agung. Sekarang pesan yang apa dan ngerauhan anak. Kiring-kiring karang padi. Wah, sing ada lén, Pak. Kira-kira sampun tidak. Rika ring jagat kauripan. Diah Satyawati sampun katundung, Pak. Iya. Pedake mantuk rencana Palungguh Cokor Dewa Satuwa. Di Diah Satyawati saking jagat sampun katundung. Paman Agung. Iya. Pang mrasida ja. Putri Dewa. Ida Ning Ayu mrasidaya marabian. Kénkén ban paman menika daya. Pang mrasidaya Ida Ning Ayu. Nawang, nawang, titiang rabi. Minabadi tiang niki sampun galah sané becik. Jagi pacang mesikan jagat pajarakan sareng jagat kauripan. Yén indik mesikan Ida Ning Ayu sareng Radén Jaya Kumara. Minabadi tiang Dewa, Dewa Ratu. Mawi napi sané teduénin palungguh seperti Paman. sambungan. Né Ratun Pejaran. Apa né sing gelahang Paman? Yang sing malinggan kan Paman? Lanjut kunci lanjut, Paman. Kelurahan aku gelahang Pejaran, Paman. Sahiwati, sahiwati, paling kaki uang. Nah, ada jadi. Jalan kawin kena ngayu, Paman. Kaya tata kuning, Paman. Ayo, Bang, ya, ya, paling ngerti, Mas. Ya. Nah, Biang, tiang nak boleh pidan begitu nganten, Biang. Jani bukan tiang nganten. Yang penting sabar begitu nganten, Biang. Ini, Mbak, sampingannya. Anu, Dek, Dek, Dek. Dek. Aduh. Kéné nasib tiang dadi petani. Oh, bener, bener. Oh, bener. Neng panas ya lah orang pan betul. Kéné drama cerita gaé ké Pan Mario nak iya né betul. Yang orang dari pan betul. Memang Pak Mario biasa. Ngelah kurenan yang dadi jani dija kadén. Betawang dadi petani kéweh, tuyuh. Bener sing jag-jagin éngalin ka bang nasi apa kumoh. Jeg tulén mapayas, pang glowing koné. Yén istri glowing, papa stres. Terus kita ke sana. iraga dadi petani, jangan pernah mengeluh. Sebab petani itu mah bebas. Iraga sing ngelah atasan. Sing ngelah hari Minggu kali apa aja kena istirahat, ya bebas kita dadi petani. Nah, ada pamte ngalah kaset. Tiang alih kurnan tiang malu subuh tiang mabersih, bagian tiang pelawa ke sini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tumbén mapayas kéné. Makamen likat. Tuni alih kan semengan alih kan bang beliau. Pesu nyananya. Yé jangan bu pesanyo pesu kita. Yé jangan pesanyo pesu. Mémé aja. Kemen kéngkén anu tangan alih. Dadi nak lo kita. Yé. Nah, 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 kita. Ini bulan salah mapayas kéweh ban. Ajak ban bekung dini di penepi siring, jolak kusan lah. Sadong adonan yo. Ngelah chattingan ya. Halo ya. Aku di sini ya. Mumpung bapaknya nggak di rumah. Boleh hadir ya. Boleh, boleh. Halo. Di mana ya? Aduh. Kawan, tinggal sana. Apa sih ya, ada sana ngomongnya. Ya, satu. Ada. Banyak yang ngenah ngomongnya, bebas bea nih, tadi ngisi. Nyén tadi ngisi. Makejang nyilih lo, Pak, baju nyilih. Kaman kan saya nyilih, BH nyilih. Né nyilih to. Pang ada kan pesu. Yo laku kan. Antosang malu di kejaya laku né. Sorry ya. Nah, ngelah somah kéné tulis deh. Sorry ya. Ngapa sih kang yang apa mai? Nganten lebih satu apa kan apa, beli deh apa. Wéh, tugas nalo ngayahin nang wani, yén menang wani ke Tegal magaé, kumo magaé, wenang nasi amun di. Aduh, apa-apa mai, apa yang sing ada, men sing ada titik, apa yang garang nasi? Pipis maksudnya di Jawa. Apa yang ke salon? Wadah. 400 mayah di salon. Bang mengikuti masih zaman karo jani. Bos deh, Bang. 500, 400 ke salon. Nah, 500 salon. Bang, Gus Nelly 500, ben 100 hijau. Ada ben 100 kan anu yang beli pulsa. Wah, ya. Men cara jani serba internet. Pang milu masih bukti zaman ke salon pang maan, internetan pang maan. Artinya kewajibannya dadi nak elo ngisinin kebutuhan keluarga, dadi best di keluarga, ijo tuh. Kadén kok bapakné ngapa kebutuhané? Oh, berarti yang cara ngapa kebutuhan, ci sing ngapa kebutuhan? Sementara ini dah. Oke. Kali kunan beli, Bun. Perbedaan 10 tahun. Ini udah deh. Bingung cang papayasan. Buka HP itu, alih dadong rérot nih, dua bapak nih. Paling alih pakaian banyak taruh dadong rérot. Ya pipi dong punya. Ini kamu srek, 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 kalau kamu. Ikan dong sih, aduh. Yang kéné lan bungut cowok yang rota merah. Bapak di putih. Ngadep kucit, man ngadep kucit, aku ke salon, aduh. Idang, idang maju, kéné. Ya, betul. Lah, cuma kayak nganti dagang sayur, nganti. Ya, kan cang mengikuti perkembangan zaman. Tetapi icang tetep ngerti masih ké swadarman icang dadi nak luh. Swadarma dadi kurenan. Patut icang memasak, patut icang masain, patut icang terutama ané penting cara jani ngaé banten pang bisa. Iya, kéto nyasan dong, nah. Nah, sebenarnya jani icang nak nu masih nyidang mengikuti. Apa nih, Mas? Bapak gue dengai. Oh, gitu. Akhirnya bawa-bawain malu. Ya, jadi raga bengkung panak sing lah apa, men kayak belas aja. Ini, dia panak cecek sing lah kadang kok. Kalau ingetangin. Nah, tapi dulu apa gunanya cang kusuma payah sampai ke salon? Menyeting cang tengah jegég, itu yang lén-lén, cang rugi. Tapi lamun ditu mah jegég. Nah, aduh, nanti dia. Ada. Yo, yo, burung nah. Nah, wajar namanya menggoda. Ini, bapak, ini. Kuat. Itu kuat. Mesti, mesti. Inggih, nunas lugra titiang, Ratu Agung Putri, kénten masih mau iluh napi wastan, masih kelih tiang, napi, niki bertakon, mai napi kepono, raga, duwe, duwe, takon iluh, takon anak, pada luh. Kéné luh. Luh, adi luh. Panyeroan. Oh, panyeroan. Kéné nyeluk panyeroan. Nah, yang di pondok, ini ada di pondok ini. Saja, luh, saja. Nah, semua yang tahu. Ini pasti Wayu. Gusti titiang. Nah, luh jadi nuturang kapining bapa kita masih kapining nuturang titiang puniki. Nah, apa mawinan? Ya. Belum. Enggak, baru. Patuh nasib, Ida Dwagung Putri sing lapanan. Sesana nyi dadi petani, dadi rakyat, petén, tongko. Yo. Inggih tawakan titiang Ratu Ayu. Yén asapunika parindikanné. Titiang sampun titiang, titiang ngerti, titiang Ida Ayu. Ada dini di pondok, kemudian nah, jani, dok, dok, tangga-tangga, Ratu Ayu. Ikang, ikang, sané mangkin ngiring, malingin, sapunapi antuk, tuané, Bapak Putra, wali. Sayuwakti pisan, Ratu Agung. Sakadi atur kurenan titiang, sané mangkin napi kayun Palungguh Cokor Déwa ngrauhin minakadi titiang pamekas Palungguh Cokor tamu Palungguh Cokor Déwa niki. Mas Kéngkén, lho, Mas Kéngkén. Ah, kéné ban lo. Mapan iraga wak lo. Paling belah jadilah. Bareng-bareng lah. Pamargin Ida Déwa Agung Istri nunas siji kén Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Napi menangan matulung, tuah iraga matulung kén Ida Panembahan. Mugi lédang Panembahan masuéca icening pamargi sané becik, karahayuan kénten Ida. Sing kéto asang, lo. Sayuwakti Ratu Ayu. Ngiring mangkin ngrastiti nunasang ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Dumugi wit paican Ida Sang Hyang Widhi Wasa ngiring mangkin muani kebun Raka Cokor Déwa. Dumugi Ida luluh kayun Raka Cokor Déwa muani agung. Don, minab titiang puniki Agung Putri kaliwat sungsut. Dan sida mabaosan ané paling melah jani. Bang cang ja ngalih ka apa adané canang. Dan ngrastiti. Saja lo, saja lo. Dan ngrastiti. Cang ngalih canang, malu tiang ngalih canang. Ngiring mangkin ka mrajan ngrastiti ring Ida Sang Hyang Widhi. Mai, mai, mai. Mai lo, ata Ida Déwa Agung Putri mendini ngrastiti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Mai lo, mai bareng-bareng. Tiang ja ngantebang. Lo dadi serasi, bang Ida Déwa Agung Putri. Bapané, bapané malu ngantebang, tiang ja serasi nang ayahé. Nah. Siaga, siaga, siaga nyén Prabu Gusti. Kanggoang nyén bapa nak sing bisa mamantra, napi ja mantran sesontengan, kanggoang ada pepolosan, pepojolan. Nah. Wéng, wéng gua mau konceng kan? Bener, wéng, wéng. Yang gitu nah. Oh, gitu. Cara jadi yang, mama, gitu. Oh, yang. Musuh wéng, wéng, jam wéng tur gitu. Oké, mabakti makonceng. Zaman kuno tuh wéng tur, wéng tur. Oh, apa bunga? Duka, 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 Nyit. Apa dana nyuciang raga? Om prasada setiti sarira siwa suci nirmala ya nama swaha. Om kaka, om kalung. Oh, om kaka, om kalung, sasa mantra. Apa né pujung, pujung katuran né. Om ayam puyung, ayam canang, celak kenyang, kali kemu. Ayam canang, ayam puyung. Oh, boleh, Mas. Mana nih, tekan, tekan. Om kanggo muncak saking wetan, sini kami majalah kono. Oh, keras, keras. Mangda becik. Ada sépo lo, ada sépo, ada sépo. Yén ada sépo, sederhana. Tunas, sida tunas. Yo. Lagu putih, niki picang Ida Betara Sumedang Sumali, suwéca Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Ida Palungguh Pokokné Rahayu. Suksma inggih punika Bapa, Bapa masih mémé. Adi lén asa bayu cang né luh kesiap-kesiap, nah apa né? Ida Betara tedun, Ida. Ida Betara tedun. Bagusan, bagusan. Bagusan, bagusan. Bagusan, bagusan, oleh genah. Lén asa bayu. Nah, bagus. Tuh, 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 tuh. Anginné barat, barat, angin. Angin. Apa ya, patekoné Déwa Ratu? Tumada, tumada pangrahayu, banyak balina sareng sami, kéto. Au. Oh, ada dengok-dengok né itu. Bukan kamu saja ada tempo. Kamu apa itu, tuh, dia baru. Pinter, Jok. Oh, masih kuico tuh, berarti mana? Nah, jadi, satu rambut putih, ini pakai kemudian, kemudian pakai kempit, ini pican Ida Betara, apa nang belum, lah, ini belum. Tapi menantu begitu kan presiden bilang, pada mati kan, pican Ida Betara sing ini melawan. Buatan manusia sing ada apin. Ayo, Bapak. Ya. Saya kenta ngiring dua buku, terus, terus. Lalu, lah, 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 ini kopi dulu, nah. Ini susu, nah, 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 nah. Inggih Ratu Dwagung, bisa mamargi Ratu Dwagung. Sapunapi pakayunan Palungguh Cokor Déwa? Jadi pamas badan dua. Dengan gelar kamu kepada sini. Ini jurusan sambil belajar. Ini jalan saya ini. Paman. Tadi jam anu nak bagus kéné di kelas, Paman. Aduh, jatuh bakso sama dia, Paman. Ya, Beli. Nembe panggilin. Belah jeroné dini. Ada di pesisir jalan tengah. Sampai sira sejati. Tiang putri ring Pejarakan, Beli. Beli. Beli uling kija, Beli. Kéné Sunan. Penting nyak, Beli. Aduh, temen aja siapa, Mas? Masampun napi Palungguh Cokor Déwa terus pakayunan ring Déwa sampun napi. Durusang, durusang, Ratu Déwata. Pamitan lugra titiang Ratu Déwa Istri. Palungguh Cokor Déwa matur, matur, matur. Eh, Nyai Bibi Sari, kang bihan betul, Nyai, nah. Eh, Nyai Satyawati. Lamun apa kedirihan Nyai né? Tok-tokan, tok-tokan ini kesaktian Nyai né. Tandingin I Dyah Ambarawati. Tandingin kuda matan Nyai né. Ongol kuping Nyai né. Ih, suba datang lah, ini dikenal kepatihan. Tandingin jadi kelas. Hei, Nyai Ambarawati, ampun antur panggilan Nyai. Tahu tak? Enak, bukan bisa tanya ya. Misalnya, harus lakukan saya. Polisi jebak orang. Bakal nganti tas. Tolong buka jalan yang di pemirsa. Tayangannya tolong buka jalan, ya. Buka jalan, buka jalan yang ada di depan pemirsa. Né sing tawang. Né suba rakun léak di pedalaman enak tadi. Tut, nyandang macelep né? Sing kok. Sing? Sing, cobaan. Arah putra, kali mati jalan, suruhan kalau cokor itu mati. Dengan kelemahan. Ayo, turun, turun, ayo, turun. Daya paman sumarasa. Telah suba marasa. Yang saya kaya Amarawati lalu guna-guna. Lumayan gelahnya. Yén wénten jagat pejarahan. Ejer lima. Pemerintah, Ratu Ningrat, Dinas Sakti. Saya waktu tinggal Ratu Bagong. Saya mangkin Palungguh Cokor Déwa, yatna, yatna. Sampunang Palungguh Cokor Déwa. Lengah. Kéwala kéné santa. Jengah rasa gelah. Yén kéto datar laksanane Amarawati. Lenehan, ucap kamu mawan kulit gelah. Ejane pamane lengan teman gelah. Gitu, Ratu Bagong. Dengan telah temu ke Sétra Gandamayu. Rasa yang gelah, pastika. Yang Amarawati, itu aku udah bicarakan, ada di Sétra Gandamayu. Gitu, Ratu Bagong. Jadi, ini yang gelah. Turun ring jagat pemecah kita. Sané mangkin, paling menah, Palungguh Cokor Déwa, nunas karahayuan rika ring kayangan. Dumugi Palungguh Cokor Déwa sareng titiang parekan slamet rahayu, Ratu Agung. Sané mangkin urusan masih cukup, Ratu Agung. Mun patut di paman. Mencari paman, beringan kau. Di mana kemarin presiden yang berapa kali, sana ngiringan pemakin kau. Ayo turunkan, turunkan, Agung. Mriki Palungguh Cokor Déwa. Titiang nyarengin. Ayo, satu tangan, Ratu Agung. Ayo, syukur. Semoga sesuunan ring kayangan itu maka itu tetap rahayu dan semangat. Ayo, datang ya, Ratu Agung.